Moi aussi, j'ai bien dormi, Dieu merci. C'était formidable. Bienvenue pour ceux qui sont là. On est dans la joie que vous avez pu venir. Et c'est formidable de voir aussi bien les jeunes qui sont là. Que Dieu soit loué. Nous allons continuer ce que nous avons commencé d'ailleurs depuis, c'était vendredi soir. On va essayer par la grâce de Dieu 30 minutes de la parole et puis 30 minutes de la prière. OK ? Donc nous allons se mettre debout et nous allons chanter ce chant, Seigneur, je n'ai rien à t'offrir qu'un cœur fatigué de souffrir et qui sans toi ne peut guérir. Est-ce que quelqu'un peut venir diriger ? Tevaʻite là ? Namo ? OK. Elise, hein ? Seigneur, je n'ai rien à t'offrir qu'un cœur fatigué de souffrir et qui sans toi ne peut guérir. Je n'ai que ma misère. Prends-moi tel que je suis, sans vertu, sans appui, tel que je suis, tel que je suis, ô mon céleste Père. J'ai transgressé ta sainte loi, le péché vainqueur règne en moi. Pour me présenter devant toi, je n'ai que ma souillure. Prends-moi tel que je suis, sans vertu, sans appui, tel que je suis, tel que je suis, lave mon âme impure. Ton sang versé me blanchira, ton Saint-Esprit m'affranchira, ta richesse m'enrichira, ô mon céleste Père. Prends-moi, faible et pécheur, sans vertu ni vigueur. Ô mon Sauveur, rends-moi vainqueur et tel que je dois être. Nous allons se mettre à genoux et nous allons prier ensemble. Tendre Père qui es dans les cieux, merci que tu nous as donné une bonne nuit de repos. Et pour ceux qui n'ont pas pu dormir bien, merci que nous sommes vivants. Et merci que tu nous as ramenés ici. Et si l'appareil est en marche et il y a ceux qui regardent à la maison, merci pour nous tous. Et le souffle de vie que tu as mis en nous ce matin. Et c'est à cause de toi que nous sommes vivants et nous sommes là. Et à cause de toi que nous avons ce privilège d'entendre ta voix, béni soit ton nom. Gloire à ton saint nom, ô bon Père, que tu as un pensée agréable pour tes enfants, un pensée de nous ramener vers toi, de nous racheter, de nous restaurer, de nous libérer, de nous sauver. Nous voulons te remercier. Bon Père, que ce moment que tu nous as accordé dans ta présence puisse être un moment solennel, car c'est toi qui es ici parmi nous. C'est toi qui veux nous parler. C'est toi qui veux absolument que lorsque Jésus revient, que nous serons avec toi. C'est pour cela, fais taire tous les bruits de ce monde, dans nos cœurs, dans notre église, dans notre maison, là où nous sommes, et parle à nous. Donne-nous un cœur disposé à t'écouter et à pratiquer ta parole et à trouver cette liberté en toi. Dirige-nous en ce moment, bon Père. Fais-nous grâce. Sauve-nous au nom de Jésus. Amen. Pour ceux qui rentrent, bienvenue dans la maison de Dieu. Est-ce que le message est transféré sur le... D'accord, OK. Pasteur Steven, essaye, on va voir comment ça donne. Je vais essayer avec la traduction parce qu'on veut avoir un bon moment dans la prière aussi. Mais c'est pour cela que je pensais peut-être je vais faire en français, mais c'est court, c'est assez court ce matin. Donc j'espère que dans une trentaine de minutes, ça ira. ʻIa ora na tātou i teie poʻipoʻi tāpati. E Monirē. Excuse. Mes frères et mes sœurs, pour ceux qui étaient là, ici avec nous vendredi soir, Nō tātou tei tae mai i te pō Faraire iho nei. Nous avons vu déjà que lorsqu'il s'agit du réveil, E ʻia tae tātou nei i te tumu parau nō te araraʻa. Dieu veut réveiller son peuple. Hinaʻaro mau te Atua e faʻaara tōna nūnaʻa. Dieu veut faire des miracles au sein de son peuple. Faʻatupu te temeio i roto pū i tōna nūnaʻa. Il veut déverser son Esprit Saint. Hinaʻaro e maniʻi mai tōna Vārua Maitaʻi. Nous avons vu ça dans le livre de Joël, chapitre 2, E ʻua ʻite mai tātou i te reira i roto i te puta Ioera pene 2. Le verset 28. I te ʻīrava 28. Que Dieu veut déverser son Esprit Saint sur les jeunes, Hinaʻaro nei e niʻiniʻi tōna Vārua Maitaʻi i niʻa i te feiā ʻāpī. Sur nos vieillards. Tō tātou mau feiā ruhiruhiā. Vos fils et vos filles prophétiseront. E tohu hoʻi tō ʻoutou mau tamahine tamaroa. Mais nous avons vu dans ce même texte ce mot après cela. E i niʻa i terā hōʻē ʻīrava tē nā ʻō ra e muri aʻe i te reira. Après cela, je déverserai mon Esprit Saint. Muri aʻe i te reira, e niʻiniʻi au i tōʻu ra Vārua Maitaʻi. Qui veut dire que vraiment, il faut absolument que quelque chose se passe. E au ia te tahi ʻohipa pāpū ʻia tupu. Tout d'abord, Nā mua roa. Après cela, je déverserai mon Esprit Saint. E muri mai i te reira, e maniʻi au i tō Vārua Maitaʻi. Quelles sont ces choses qui devraient se passer ? E aha teie nei mau ʻohipa ʻo tē au ʻia tupu? On a vu déjà. E nā tātou i te ʻiteraʻa mai te reira. C'était dans le verset 12 au verset 17. ʻĪrava 12, tae atu i te 17. Dieu va dire qu'il faut que son peuple revienne vers lui. E tē parau ra te Atua e au tōna nūnaʻa e hoʻi mai iāna nei. Non pas avec des vêtements, et ainsi de suite, mais c'est avec un cœur déchiré. ʻEiaha tō rātou ʻāʻau e te vai ra atu ā, i tō rātou ʻāʻau ʻo tē hahaehia. Que ces prêtres, ces anciens puissent pleurer devant l'autel. E nehenehe te mau tahuʻa, te mau tīaʻi, ʻia ʻoto rātou i mua i te fata. Que l'Église, avec des larmes et des lamentations, ʻĒtārētia atoʻa mā te roimata, e te tūtunu hinaʻaroraʻa, e tūtunuhia. Des lamentations et des pleurs, ce n'est pas simplement des mots, ça, mes frères et mes sœurs. E ʻere nō te reira e te mau parau nō te parauhia, nō roto mai rā te ʻāʻau. Lamentation, c'est les pleurs, c'est en rapport de ce qui se passe en nous. Nous avons pu maintenant réaliser ce que nous avons fait mal aux yeux de Dieu. E ʻua hiroʻa tātou e aha te vāhi i fifi ai tātou i mua i te Atua tā tātou mau ʻohipa. Et finalement, nous sommes attristés du fait que nous avons blessé Dieu. E te pae hopeʻa, ʻua peʻapeʻa tātou nō te mea, ʻua haʻapeʻapeʻahia te Atua ia tātou nei. Et c'est là que vraiment, après cela, je déverserai mon Esprit Saint. Tē nā ʻō ra ʻōna, i muri mai i te reira, e niniʻi au i tō Vārua Maitaʻi ra. Beaucoup de gens pensent que le réveil est une période de joie et d'excitation avec beaucoup de gens qui se font baptiser. Mea rahi te taʻata e manaʻo nei, parau nō te araraʻa, e taime ʻoaʻoaraʻa terā, e rave rahi te taʻata te papetito. Les gens qui viennent et qui remplissent l'église. E mau feiā ʻo tē haere mai e ʻua faʻaʻī i te ʻĒtārētia. Et ça, c'est très bien. E mea maitaʻi te reira. Et alors, il y a beaucoup de gens qui rassemblent les instruments de musique, la batterie et tout, et les guitares et tout ça. E te mau mauhaʻa atoʻa nō te ʻupa, e ʻua ʻāfaʻi mai rātou i tā rātou mau tauihaʻa atoʻa. Et ils cherchent un prédicateur afin d'exciter l'endroit. E ʻimi rātou i te taʻata poro, nō te faʻahororaʻa i te ʻanaʻanatae i roto ia rātou. Afin d'essayer de créer un réveil. E nō te faʻatupuraʻa i te tahi araraʻa. Et ça, ce n'est pas le réveil de la parole de Dieu, ça. E ʻere rā teie mā te araraʻa tā te Pīpīria haʻapiʻi nei. Le réveil de la parole de Dieu, c'est Dieu qui réveille son peuple. ʻO te Atua iho e faʻaara nei tōna nūnaʻa. Le prédicateur, on ne peut pas réveiller le peuple. E te ʻorometua, te taʻata e poro. Car nous-mêmes, on a besoin de réveil. Rāua atoʻa, hiaʻai atoʻa rāua i terā araraʻa. C'est seulement le Saint-Esprit qui nous réveille. Nā te Vārua Maitaʻi anaʻe tātou e faʻaara mau. Lorsque nous avons pu entrer en nous-mêmes, en soi-même. I te taime tātou e hoʻi e hiʻopoʻaraʻa ia tātou iho. Et réaliser notre état de pécheresse. Hiroʻaraʻa i tō tātou natura hara nei. Mais c'est comme ça que le réveil commence. Mea nā reira ʻōmuaraʻa i te araraʻa. La joie et le chant et tout ça, ça vient après, c'est le fruit du réveil. E hotu te ʻoaʻoa, muri mai te hīmene, e hotu anaʻe te reira mau mea. C'est pour cela que j'insiste à tous ceux qui vont chanter. Tē mārō nei vau, ʻo rātou ʻo tē hīmene nei i roto i te Et qu'on cherche des chants pour le réveil. ʻImi tātou i te mau reo hīmene nō te faʻaararaʻa. C'est pas le moment de chercher les chants pour les joies et tout, et cetera. C'est pas le moment là. E ʻere te taime, te reira taime, ʻimiraʻa i te mau hīmene nō te faʻaʻoaʻoaraʻa. Cherche les chants qui nous mènent à la repentance. E ʻimi rā te mau reo hīmene ʻo tē arataʻi i te ʻāʻau i te tātarahapa. Après, on va chanter les chants, Alléluia, Dieu soit loué. Muri mai rā te reira, e hīmene i te mau hīmene, ʻoaʻoa roa atu ā. Là, c'est pas le moment là. I terā rā taime, ʻaita e tae atu ra i taua hora. Donc, mes frères et mes sœurs, le vrai réveil commence par cette profonde conviction du péché. E te oraraʻa mau, ʻua haʻamata ia nā roto i terā hiroʻaraʻa, e taʻata hara mau tātou. De nos péchés, pas le péché du frère qui est à côté de nous. ʻEiaha terā, te hara o terā taeaʻe e pīhaʻi iho ia tātou. De nos propres péchés, c'est cette contrition du cœur. E i tā tātou iho ra mau hara, tā tātou ia e fāriʻi. C'est ce brisement du cœur qui est opéré par le Saint-Esprit qui nous pousse à la vraie repentance. ʻO te Vārua Maitaʻi teie e hahae nei tō tātou ʻāʻau, tē tūraʻi ia tātou ʻia tātarahapa mau. Avant qu'il n'y ait quelque chose comme de la joie du Seigneur. Hou ʻa tupu mai e terā ʻoaʻoa i te ʻohipa tā te Fatu i faʻatupu. Ou de la croissance spirituelle. Tupuraʻa i te pae vārua. Avant tout, il faut que vraiment nous réalisons là où nous avons tombé. E tātou ʻia hiroʻa te vāhi tātou i hiʻa ai. Avant que nous puissions voir la gloire de Dieu briller sur son peuple, Hou tātou ʻite i te hanahana o te Atua i ʻanaʻana mai i niʻa iho i tōna nūnaʻa. Il doit tout d'abord y avoir des tristesses pieuses pour le péché. ʻIa ʻite te tahi ʻāʻau peʻapeʻa moʻa ra nō te hara ʻo tē ʻitehia. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe ra tātou? Des larmes de repentance. Mau roimata o te tātarahapa. Donc la question pour nous ce matin est ceci. Teie mai tā tātou uiraʻa nō te poʻipoʻi. Qu'est-ce qui nous conduit à cette conviction, à ce brisement du cœur et à la repentance ? Nā te hea ʻohipa ʻo tē tūraʻi ia tātou i terā pāpūraʻa, i terā ʻiteraʻa, e i te tātarahaparaʻa? J'entends quelqu'un qui dit, mais pasteur, c'est le Saint-Esprit. Faʻaroʻo te hōʻē parau ra ē, ʻorometua. Et ça, c'est vrai. Et ça, c'est vrai. Parau mau roa te reira. Mais vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha? Très souvent, le peuple de Dieu n'entend pas le Saint-Esprit qui parle. ʻAita te tahi taime te nūnaʻa o te Atua e faʻaroʻo ra te reo Vārua Maitaʻi e paraparau mai. Surtout lorsque le cœur s'est endurci. Te taime hoʻi ra ē ʻua paʻarihia, ʻua itahia tōna ʻāʻau. Le Saint-Esprit passe. Tē haere mai nei te Vārua Maitaʻi. Et nous parle. E ʻua paraparau mai. Et nous supplie de tourner nos regards vers Dieu à nouveau. E ʻua tāparu ia tātou ʻia fāriu tātou i te Atua. Mais on n'entend pas. ʻAita rā tātou e faʻaroʻo nei. Est-ce que vous me suivez là ? Tē peʻe noa ra tātou. Oui, c'est le Saint-Esprit qui convainc. ʻOia, nā te Vārua Maitaʻi tātou e faʻaʻite. Mais très souvent, ça ne se passe pas ainsi. E ʻere rā pauroa te taime te C'est pour cela, mes chers bien-aimés. E te tumu ïa, te mau hoa here. Très souvent, Dieu utilise les périodes sombres de crise. E pinepine te Atua e faʻaʻohipa i terā mau taime tei roto tātou i te fifi. De troubles et des difficultés pour faire irruption dans nos vies. E nō te tiʻaraʻa mai ʻoia i roto i tō tātou mau oraraʻa. Est-ce que vous me suivez ? Tē peʻe noa ra tātou. C'est la crise de la vie qui provoque la rupture dont nous avons parlé vendredi soir. Nā te fifi o te oraraʻa e faʻatupu i terā muturaʻa tā tātou e hiʻo mai nā pō Faraire. Et c'est exactement ce qui s'est passé vraiment dans le texte de Joël. E te ʻohipa mau hoʻi mau tei tupu i roto i te parau e faʻahitihia e Ioera. Lorsque les choses vont bien, Thomasy, ʻIa maitaʻi nei te mau mea atoʻa. Et tout va bien. E tē tere nei te mau mea atoʻa. Le peuple devient tiède très souvent. E haere atu i te mea e pūmahanahia te nūnaʻa. Surtout lorsque nos regards se portent vers le monde. E ʻia haere hoʻi rā tō tātou nei mata i niʻa iho i teie nei ao. Tout va bien, on est dans notre belle voiture, on est en train de pratiquer les choses qui fait rire les gens. Maitaʻi tātou, tei roto tātou pereʻoʻo nehenehe, tē rātere nei tātou. Et finalement, Dieu dit, comment est-ce que je vais réveiller ce peuple que j'aime tant ? E pae hopeʻa nā te Atua, nāhea vau e faʻatupu te araraʻa i roto i tō nūnaʻa tāʻu here. Donc Dieu permet qu'il y aura des crises dans nos vies. Nō reira, e faʻatiʻa te Atua te tahi taime e tupu te mau ʻati i roto i tō tātou oraraʻa. Et c'est exactement ce qui s'est passé dans la vie du peuple à l'époque de Joël, le prophète. E teie mau te ʻohipa tei tupu i te tau o Ioera. Quelle était la crise dans laquelle le peuple de Dieu était confronté ? E aha te tahi ʻati ʻo tei ʻitehia i roto i te nūnaʻa o te Atua, ʻo tei ʻitehia i roto i te Pīpīria? Oui, le peuple avait abandonné leur Dieu. E ʻua faʻaruʻe te nūnaʻa i tō rātou Atua. Et je répète, Tāpiti ā vau. Ils n'avaient pas abandonné Dieu, ils ont quitté l'église, non. E ʻaita rātou i faʻaruʻe i te ʻĒtārētia, ʻaore roa. Ils venaient à l'église. Tē haere mai nei rātou i te pure. Mais leur cœur était divisé. ʻUa ʻāmaha rā tō rātou ʻāʻau. Ils apportaient leurs offrandes. Tē hōpoi mai nei tā rātou mau ō. Mais Dieu n'était pas dans leur cœur. ʻAore rā te Atua i roto i tō rātou ʻāʻau. Quelle était la crise ? Est-ce que quelqu'un peut me dire ? Nehenehe hōʻē e faʻaʻite mai, e aha tō rātou fifi? Je mets sur l'écran. E tuʻuhia nei te parau ai. Écoutez, ce qu'a laissé le vol de sauterelles. Te mea ʻua vaiihohia mai te rereraʻa o te mau peretaʻi. Je prends le verset 2, pardon. Écoutez ceci, vieillards, je lis ça directement en français. Écoutez ceci, vieillards, prête l'oreille, vous tous, habitants du pays. Rien de pareil est-il arrivé de votre temps ? Quelque chose s'est produit. E ʻohipa tei tupu i ʻō nei hoʻi mā. Jamais arrivé au peuple de Dieu. ʻO tē ʻore e roʻo anaʻe i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. Ou du temps de vos pères, racontez-le à vos enfants et que vos enfants le racontent à leurs enfants et leurs enfants à la génération qui suivra. Terā te mau manaʻo i faʻahitihia ra i teie nei perofeta Ioera. Donc, quelque chose s'est passé. Dieu dit, vous devrez raconter maintenant à vos enfants et à vos enfants plus tard. Tē parau te Atua e faʻatiʻa ʻoutou i te reira i tā ʻoutou mau tamariʻi, e te mau tamariʻi, te mau tamariʻi i muri mai. Quelle histoire que Dieu voulait que le peuple raconte à leurs enfants et puis à suivre. Hoʻi mā, e aha te ʻāʻamu tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatiʻatiʻahia e te mau uʻi i raro mai. C'est la crise du sauterelle. Terā ïa e ʻati rahi o te peretaʻi, o te ʻitehia. Ce qu'a laissé le vol de sauterelles. E ʻo te rereraʻa o te mau peretaʻi ra. D'autres sauterelles l'ont dévoré. E te tahi atu mau peretaʻi ʻo tē haere mai e ʻamu ia rātou. Ce que les sauterelles ont laissé, E tā rātou i vaiiho mai. Les critiques ou sauterelles l'ont mangé. E ʻua ʻamu mai te mau peretaʻi i te reira. Le criquet, pardon. Ce que les criquets ont laissé, E tā te peretaʻi i vaiiho mai. Les grillons l'ont mangé. ʻUa haere mai te tahi mau manu e ʻamu tō te reira. Trois et quatre différentes sortes de sauterelles sont venues pour dévorer les plantations du peuple de Dieu. E maha ïa hōhoʻa peretaʻi ʻo tē haere mai e ʻamu i te mau māʻa hotu i roto i te ʻāua o te Atua. Wow. Auē. Offrandes et libations disparaissent de la maison de l'Éternel. Les sacrificateurs, remarquons bien qu'est-ce que cela va faire maintenant. Hiʻo maitaʻi mai tātou, e aha tā te e faʻatupu mai teie nei? Les sacrificateurs, serviteurs de l'Éternel, sont dans le deuil. Tei roto hoʻi te mau tahuʻa ra, e te mau tāvini i roto i te ʻoto. Les champs sont ravagés, la terre est attristée. ʻUa hahauhia te mau ʻāua atoʻa, e ʻua peʻapeʻa te fenua. Car les blés sont détruits. E te tītona hoʻi ʻua mau roa. Le moût est tari, l'huile est desséchée. E nā reira atoʻa te hinu e te mau mea atoʻa ʻua marōhia. Les sauterelles ont balayé tout. ʻUa haere mai te peretaʻi, e ʻua ʻamu pauroa. Et voilà, le peuple de Dieu n'avait pas à manger. ʻAita e māʻa faʻahou tā te pupu taʻata o te Atua. Non pas seulement de la nourriture et de boisson. ʻEiaha noa nō te māʻa noa e nō te inu. Mais en fin de compte, il n'y avait pas d'offrande à offrir à Dieu. ʻAita e ō faʻahou nō te pūpūraʻa atu i te Atua. Car tout ça, il servait pour offrir à Dieu dans leurs offrandes et sacrifices. Nō te mea tē faʻaʻohipa nei te nūnaʻa i teie nei mau maitaʻi atoʻa nō te pūpūraʻa atu ia. Et vous savez pourquoi, Gédéon, pourquoi est-ce que Dieu a permis que cela soit ainsi ? E aha te tumu o te Atua e faʻatiʻa ai e nā reirahia? Est-ce que nous tous, nous sommes là ? Tātou tē tae mai i teie poʻipoʻi. Dieu était fatigué de leur culte charnel. ʻUa rohirohi roa te Atua i terā haʻamoriraʻa pae tino noa tā rātou. Des offrandes qui ont été données avec un cœur divisé. E mau tūtia ʻo tei haʻapaʻohia i roto i te hōʻē ʻāʻau ʻamahamaha. Donc la crise des sauterelles a secoué le peuple et les a conduits à commencer à prier et à jeûner et à pleurer et à se consacrer à Dieu. Nō reira, te ʻati o te mau peretaʻi, ʻua tūraʻi terā te nūnaʻa, ʻia tātarahapa rātou, ʻia ʻoto rātou i mua i te Atua. Car comme je vous ai dit, Mai tāʻu i faʻahiti ia tātou. La crise est souvent le moyen que Dieu utilise pour gagner notre attention et nous amener à le rechercher. Te ʻati, tā te Atua e faʻaʻohipa i te tahi taime, nō te tūraʻiraʻa ia tātou i te ʻimiraʻa iāna. Remarquez bien ce que dit le texte à la suite de sauterelles. Hiʻo maitaʻi tātou, e aha tā te ʻīrava e faʻahiti ra, muri aʻe te parau nō teie nei mau peretaʻi nei. Offrandes et libations disparaissent de la maison de l'Éternel. Les sacrificateurs, serviteurs de l'Éternel, sont dans le deuil. Tei roto hoʻi te mau tāvini a te Atua, te mau tahuʻa atoʻa i roto i te ʻoto. La terre était attristée. E ʻua peʻapeʻa hoʻi te fenua atoʻa. Dieu utilise des crises pour nous aider à voir notre condition spirituelle. Tē faʻaʻohipa nei te Atua i te mau ʻati, nō te tūraʻi ia tātou ʻia ʻite tātou tō tātou mau huru. En d'autres mots, Ei haʻapotoraʻa. Très souvent des crises qui nous arrivent, Te mau ʻati tā tātou e fāriʻi nei i te tahi mau taime, hōmā. Même au sein de la famille, I roto o tō tātou pae ʻutuāfare. Ce sont des bénédictions pour les enfants de Dieu. E te parau mau e haʻamaitaʻi terā nō te mau tamariʻi a te Atua. Je répète. Tāpiti ā vau. Je répète parce que très souvent, il y a ces questions que les membres de l'Église me posent. Mea rahi paʻi te mau uiraʻa e uihi mai ai te mau mero o te ʻĒtārētia. Pourquoi ça m'est arrivé ? Nō te aha paʻi te ʻati nei i niʻa iāʻu? Je suis un enfant de Dieu. E tamariʻi vau nā te Atua. Je retourne ma dîme et mes offrandes. Tē faʻahoʻi nei vau te tuhaʻa ʻauro e te ō. Je fais tellement du bien pour les gens. E mea rahi te ʻohipa maitaʻi tāʻu e rave nei. Pourquoi je suis cassé par ces problèmes-là ? Nō te aha vau e fifi ai i terā mau ʻati tāʻu e fārerei? Est-ce que Dieu ne sait pas mieux ? ʻAita te Atua i ʻite ra i te reira. Les crises, très souvent, Te mau ʻati i te tahi mau taime. Dieu nous envoie et permet ces crises ʻA faʻahoʻi mai nei te Atua, tē faʻatiʻa nei te Atua i te reira. À cause de son amour pour nous. Nō tōna here rahi ia tātou. Parce que très souvent, nous jouons avec le feu. Te tahi taime, mea nā tātou e haʻuti i te auahi. Sans réaliser que c'est le feu que nous jouons avec. E mā te ʻore e hiroʻa e auahi tā tātou e haʻuti nei. On prend à la légère notre vie spirituelle. Rave māmā noa tātou i tō tātou oraraʻa pae vārua. On devient indifférent et léthargique. ʻAita tātou e tāuʻa faʻahou, e vaivai noa tātou. Tiède dans notre façon de faire les choses. Pūmahana i roto i tā tātou mau tāviniraʻa. Mais la tiédeur va nous faire perdre le ciel. E nā te reira pūmahana e faʻaʻere tātou i te raʻi. Jésus va dire à Laodicée, E parau mai te reira o Ietu ia Raotitea. Je vais te vomir de ma bouche si tu continues à être tiède. ʻIa tāmau noa ʻoe mai te reira, e tuʻu mai au iā ʻoe, hōʻē mai iā ʻoe rāpae. Et c'est pour cela, Dieu, dans son amour, Te Atua i roto i tōna aroha rahi. Il permet des choses. E faʻatiʻa ʻoia i te tahi mau ʻohipa. Écoute bien le mot que je vais servir. Terā taʻo tāʻu e faʻaʻohipa. Permis. ʻUa faʻatiʻa te Atua. Quelquefois, il envoie comme il a fait là. Te tahi mau taime, nāna e tono mai, mai tāna C'est lui qui a fait ça. Nāna i faʻatupu i te reira. Mais quelquefois, c'est le diable qui fait des choses. Te tahi mau taime, nā te tiaporo atoʻa e faʻatupu ra. Et Dieu, dans son amour Te Atua i roto i tōna aroha rahi. Et sa sagesse, I roto i tōna paʻari rahi. En rapport du plan du salut pour son peuple, I roto i te faʻanahoraʻa ʻōpuaraʻa faʻaora nō tōna nūnaʻa. Il permet le malheur qui frappe même ses enfants. Faʻatiʻa te Atua ʻia tupu te ʻati i niʻa i tāna mau tamariʻi. Et ça, c'est l'amour de Dieu. Terā, e aroha terā nō te Atua. Est-ce qu'on peut dire amen ? C'est pour cela nous allons voir Te tumu ia tātou e hiʻo mai. Qu'un disciple, E te hōʻē pipi. C'est quelqu'un qui glorifie Dieu dans la douleur. E taʻata ʻo tē faʻateitei i te Atua, i roto atoʻa i te ʻati. Est-ce que vous avez compris cela ? Tē māramarama tātou. Ah, ça, c'est sérieux, ça. Un vrai disciple. E pipi parau mau. C'est quelqu'un qui sait lever sa main et dit, Seigneur, Taʻata ʻo tē faʻateitei tōna rima mā te parau, e te Fatu. Tu m'as tout donné. ʻUa hōroʻa ʻoe i te mau mea atoʻa. Et tu m'as tout repris. E ʻua rave ʻoe i te mau mea atoʻa. Gloire à ton saint nom. ʻIa hanahana tō ʻoe iʻoa. Est-ce qu'on peut dire amen ? Ça, c'est pas la prière d'un croyant. Terā, e ʻere te pure nō te hōʻē taʻata faʻaroʻo noa. Car les croyants, Te feiā faʻaroʻo. Chaque fois que, lorsque les crises nous frappent, Te mau taime e ʻaronohia ai tātou i te ʻati. Qu'est-ce qu'on fait ? Tē nā hea nei tātou? On murmure. E rā tātou ʻua amuamu. On se fâche. ʻUa riri ihora. On quitte l'église. Faʻaruʻe ihora te ʻētāretia. On tourne contre l'église. E ʻua fāriu te tuʻu i te ʻētāretia. On fait toutes sortes de trucs. E ʻohipa mea rarahi tā tātou e rave. Mais pas pour un disciple. ʻEiaha rā nō te hōʻē pipi hoʻi. Est-ce qu'on peut dire amen ? Ah oui ! ʻOia. L'église, je répète, Tāpiti au te ʻētāretia ē. Souffre tellement parce que les bancs sont remplis des croyants. ʻUa māuiui rātou nō te mea ʻua ʻī te mau pārahiraʻa te mau feiā faʻaroʻo noa. Donc, mes frères et mes sœurs, les crises sont là pour notre bien. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻō nei te mau ʻati nō tō tātou maitaʻi. Oui, le diable envoie ses crises. Tē tono mai nei te tiaporo i terā mau ʻati. Pour nous détruire. Nō te haʻamauraʻa ia tātou. Pour nous casser en mille morceaux. Nō te vāvāhiraʻa ia tātou i tautini mau tuhaʻa. Afin qu'on se tourne contre Dieu. ʻIa nehenehe tātou ʻia fāriu tātou i mua i te Atua. Mais Dieu permet ces choses. Tē fāriʻi nei rā te Atua i te terribles qui nous arrivent. E te mea tā tātou e fāriʻi nei. Afin qu'on tourne vers lui. ʻIa nehenehe tātou ʻia fāriu i mua i te Atua. Est-ce qu'on peut dire amen ? Voyez-vous la différence entre ces deux-là ? Tē ʻite ra tātou teie nei taʻa-ʻē-raʻa. C'est pour cela il ne faut pas que vous soyez choqués, Maliana. Nō reira, ʻeiaha tātou e hiti maʻuta, Jean-Claude. Jean-Claude, et vous tous, et moi aussi. Tātou pāʻatoʻa. Il ne faut pas que nous soyons choqués s'il y aura le malheur qui va nous frapper. ʻEiaha tātou e hiti maʻuta hoʻi mā, mai te peu e roʻohia mai tātou i te ʻati. Au lieu de baisser les bras et d'être découragé, ʻEiaha tātou e haʻaparuparu tō tātou nei. Le peuple de Dieu devrait dire, Seigneur, qu'est-ce que tu es en train de me dire là ? E parau tātou i te Atua, e aha teie tā ʻoe hinaʻaro e faʻaʻite mai ia mātou, Fatu? Qu'est-ce qui ne va pas avec mon cœur et mon caractère ? E aha te mea ʻore e tere maitaʻi ra i roto i tōʻu huru? Que tu veux que je répare par ta grâce et par ton Esprit Saint et par ta parole. Tā ʻoe hinaʻaro e tātaʻi nā roto i te Vārua Maitaʻi e i tā ʻoe ra parau. Est-ce que vous vous souvenez de ce qui s'est passé à Mara ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa i tupu i Mara? Pas longtemps après ce que le peuple avait quitté l'Égypte, ʻAita e maoro nei i muri mai tō te nūnaʻa e faʻaruʻeraʻa ia ʻAifiti. Ils ont traversé la mer Rouge. Nā roto atu ra te miti ʻuteʻute. Voilà, Mara ici. Teie ʻo Mara i ʻō nei. Et ils sortaient ici et ils ont fait 3 jours de marche. E toru mahana tō rātou haere-noa-raʻa. 3 jours de marche à travers la mer Rouge, après la mer Rouge. E muri mai te miti ʻuteʻute. Et ils sont arrivés là. E ʻua tae mai rātou i ʻō. Et qu'est-ce qui s'est passé là ? E aha te ʻohipa tei tupu i ʻō nei? Ils avaient soif. Poʻihā rātou. Poʻihā. Bonne nouvelle. Bonne nouvelle. Parau ʻoaʻoa. Il y avait de l'eau. Tē vai nei hoʻi te pape. Mauvaise nouvelle. E parau peʻapeʻa. L'eau était amère. Maramara rahi te pape. Et c'est ça ce que vraiment le mot ici veut dire. E terā mau faʻaauraʻa, terā parau mara. Parce que l'eau était amère, Nō te mea maramara rahi tō te pape. Le peuple était devenu amer. ʻUa maramara atoʻa te nūnaʻa. Ils étaient frustrés de colère. E ʻua ʻī rātou i te riri. Et donc, c'est pour cela qu'on l'a appelé ici Mara, Mea riro atu ra teie nei iʻoa ʻo Mara. Qui signifie l'amertume. Terā te auraʻa, e maramara. Ma question pour vous est ceci. Te uiraʻa nō tātou teie mai. Qui les a conduits à Mara ? Nā vai i arataʻi rātou i Mara? Qui les a conduits ? Nā vai i arataʻi rātou? C'est Dieu. Te Atua iho. Pourquoi ? E aha te tumu? Remarquons bien pourquoi cette épreuve. Hiʻo mai tātou, e aha te tāmataraʻa i niʻa iho ia rātou? Je lis en français maintenant, hein. Moïse cria à l'Éternel, l'Éternel lui indiqua un bois qu'il jeta dans l'eau, voilà, et que l'eau devient douce. Ce fut là que l'Éternel donna au peuple des lois et des ordonnances, et ce fut là qu'il le mit à l'épreuve. I reira ʻoia, i te tāmataraʻahia ʻoia. Pourquoi l'épreuve ? E aha te tumu o te reira? Est-ce que vous êtes prêts ? Mea nehenehe tātou? Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant ces 40 années dans le désert, afin de l'humilier et de d'éprouver pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur. E nō reira nō te faʻahaʻehaʻaraʻa iā ʻoe, nō te tāmataraʻa iā ʻoe, ʻia ʻite ʻoia, e aha te vairaʻa tō ʻāʻau. Et si tu garderais ou non ses commandements. E haʻapaʻo ānei ʻoe, ʻaore rā ʻaita, i tāna ra mau ture. Pourquoi l'expérience du Mara ? Nō te aha paʻi i au ʻia rātere nā Mara. Et toutes ces crises qu'ils avaient traversées. E te mau rahiraʻa ʻati tā rātou i fārerei. Mes frères et mes sœurs, Dieu voulait les aider à voir ce qu'il y avait dans leur cœur. Hinaʻaro te Atua e tauturu iā rātou, ʻia ʻite rātou, e aha te mea vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. Parce que Dieu est intéressé dedans. Tē ʻanaʻanatae nei te Atua i te ʻāʻau o te taʻata. C'est pas nos actes. E ʻere tā tātou mau ʻohipa. C'est pas nos offrandes tout d'abord. E ʻere nā mua roa tā tātou mau ō. Mais ce qui se passe dans nos cœurs. Mau mea rā e tupu ra i roto i tō tātou ʻāʻau. Si Dieu regarde en nous présentement, Mai te peu tē hiʻo mai ra te mata o te Atua iā tātou i teie poʻipoʻi. Qu'est-ce qu'il verra dans nos cœurs ? E aha mau tāna e ʻite mai i roto i tō tātou ʻāʻau? Est-ce qu'il le voit lui-même en nous ? Tē ʻite ra ʻoia iāna iho i roto i terā ʻāʻau? Dieu ne prend pas plaisir simplement de voir ses enfants. ʻAita te Atua e māuruuru noa i te ʻite noa raʻa mai i tāna mau tamariʻi. Le plaisir de Dieu, c'est de voir lui-même en nous. Te ʻanaʻanatae rahi te Atua, te ʻiteraʻa iāna iho i roto iā tātou. Est-ce qu'on peut dire amen ? Amen. Le désir de Dieu, c'est de ne pas faire simplement voir l'église remplie ce matin. ʻEiaha te ʻite noa raʻa te ʻĒtārētia ʻua ʻī i teie nei poʻipoʻi. C'est pas ça son désir. E ʻere terā tōna hinaʻaro mātāmua. Comme je vous ai dit vendredi ou samedi, les hypocrites remplissent les églises. Mea rahi te mau feiā haʻavarevare e faʻaʻī nei te fare pure. Les croyants remplissent les églises. Mau feiā faʻaroʻo noa, faʻaʻī mai rātou i te fare pure. Donc, que sert-il ? E aha te faufaʻa? La question est ceci, est-ce que Dieu, lorsqu'il nous regarde, ʻIa hiʻo anaʻe mai te mata o te Atua iā tātou. Est-ce qu'il voit Jésus en nous ? Tē ʻite mai ra ʻoia iā Ietu i roto iā tātou. Lorsqu'il ouvre les tiroirs de nos cœurs, ʻIa tātara ʻōna i te mau fāriʻi o tō tātou nei ʻāʻau. Est-ce qu'il voit l'amour, la paix, la joie, Tē ʻite ra ʻōna te aroha, te hau, e te ʻoaʻoa. La patience, la bonté, Te faʻaʻoromaʻi, te maitaʻi rahi. Et toutes ces autres qualités, la tempérance ? E te hitahita ʻore. Est-ce qu'il voit sa sainteté en nous ? Tē ʻite ra ʻoia i tōna moʻaraʻa i roto iā tātou. Est-ce qu'il voit sa justice en nous ? ʻAore rā i tāna iho parautiʻa i roto iā tātou. Est-ce qu'il voit la justice de Jésus-Christ qui nous couvre ? Parautiʻa o Ietu Metia ʻo tei tāpoʻi iā tātou. C'est pour cela que Dieu permet que nous traversons ces moments difficiles. Nō te reira mau mea te Atua fāriʻi iā tātou, fāriʻi ia nā roto i te ʻati. Car ce ne sont pas nos actions, nos sacrifices. E ʻere tā tātou mau tūtia, e tā tātou mau ʻohipa atoʻa. Que Dieu s'intéresse. Tā te Atua e ʻanaʻanatae mai nā mua roa. C'est le cœur. Tō tātou ra ʻāʻau. Le christianisme, c'est une question du cœur. Nō reira, te Teretetiano, e parau teie nō te ʻāʻau. Est-ce que notre cœur appartient entièrement à Jésus ou bien c'est divisé ? Nō vai teie nei ʻāʻau, nō Ietu ānei, ʻaore rā ʻua ʻāmahamaha ʻoia? C'est ça la grande fonction de beaucoup de crises et des épreuves que nous traversons, mes bien-aimés. Terā te fā o te rahiraʻa o te mau ʻati fārereihia e tātou nō te tūraʻiraʻa ia tātou i te Atua ra. Ces crises ne sont pas là pour nous écraser et détruire, ʻAita terā mau ʻati haere mai nō te haʻavī ia tātou, e haʻafifi roa ia tātou. Mais pour nous aider à entrer en soi-même, Tauturu ia tātou i te hiʻopoʻa maitaʻi ia tātou. À s'examiner. I te hiʻopoʻa maitaʻi ia tātou. Et à voir ce qui se passe au fond de nous. E te hiʻoraʻa te ʻohipa e tupu ra i roto ia tātou iho. Beaucoup de nous, nous chantons ce chant, Je te donne mon cœur. Mea rahi tātou hīmene teie nei reo hīmene. Tandis que leur cœur appartient à des idoles. E ʻāreʻa tō rātou ʻāʻau i te parau mau, tei roto i te mau ʻītoro. À des filles qui sont hors de Christ. E te mau ʻohipa o te vere. Nos jeunes gens. Mau feiā ʻāpī, À des jeunes garçons qui sont hors de la parole de Dieu. Mau taureʻa i rāpae rātou i te parau a te Atua. Nos cœurs qui appartiennent à des choses mondaines. E tō tātou ʻāʻau fatuhia i te mau ʻohipa nō rāpae. Notre cœur qui est sous l'influence du monde, I raro aʻe i te vārua o teie nei ao. Du royaume du diable, Te pātireia o te tiaporo. Dirigé par la chair. I arataʻihia e te hinaʻaro pae tino. Oh, mes frères et mes sœurs, est-ce que nous aimons Dieu de tout notre cœur ? ʻUa here mau ānei tātou i te Atua mā tō tātou ʻāʻau atoʻa? Ou est-ce que nous nous aimons nous-mêmes ? ʻAore rā ʻua here noa tātou ia tātou iho? Est-ce que nous vivons pour sa gloire ? Tē ora nei tātou nō tōna ra hanahana? Est-ce que nous avançons son royaume ici-bas sur cette terre ? E tē faʻatupu ra tātou i tōna pātireia i te fenua nei? Ou bien nous sommes concernés à nos propres gains ? ʻAore rā, ʻanaʻanatae noa tātou i tō tātou noa ʻāpī. À bâtir notre propre royaume. I te paturaʻa i tā tātou iho pātireia. À faire notre propre volonté. I te faʻatupuraʻa i tō tātou iho mau hinaʻaro. Est-ce que nous avons la crainte de l'Éternel au fond de notre cœur ? Tē vai ra mau te mataʻuraʻa i te Atua i roto ia tātou? Que je crains mon Dieu. ʻIa mataʻu au i tōʻu ra Atua. Que je vis pour sa gloire. Tē ora nei vau nō tōna hanahana. Sinon, je préfère de mourir. ʻAore rā, mea au aʻe nō tātou ʻia pohe. C'est comme ça qu'un disciple devrait penser. Mea nā reira te feruriraʻa o te hōʻē pipi. Si je vis pas pour la gloire de Dieu, je préfère de mourir. ʻIa ʻore anaʻe vau i ora nō te hanahana o te Atua, mea au aʻe ʻia pohe. Parce que nous existons pour sa gloire. Nō te mea tē vai nei tātou nō tōna hanahana. Nous existons pour avancer son royaume. E vai nei tātou nō te faʻatupuraʻa i tōna pātireia. Pour faire sa volonté. Faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro. Car le disciple est arrivé à la fin de lui-même. Nō te mea ʻua tae te pipi i te hopeʻaraʻa iāna iho. Donc ces crises-là nous aident à retrouver la raison. Tauturu terā mau ʻati ia tātou, ʻia nehenehe tātou e hoʻi mai i niʻa i te mea ʻāfaro. Beaucoup d'entre nous, nous avons perdu la raison. Mea rahi i rotopū ia tātou, ʻaita tātou i ʻite faʻahou. En pensant que nous sommes OK. Manaʻo noa atu ai tātou, ʻāfaro te mau mea atoʻa. Parce que nous venons encore à l'église. Mea tē haere noa mai ra tātou i te fare pure. Nous offrons nos sacrifices à Dieu, nos offrandes. Tē pūpū nei tā tātou mau tūtia atoʻa. Dieu disait au peuple d'Israël, Tē parau ra te reo o te Atua. Je vais détruire tous ces alimentations que vous m'offrez. Haʻamau vau pauroa teie nei mau māʻa ʻo tā ʻoutou e pūpū tūtia mai ra. Du vin et tous ces trucs. E haʻamau pauroa vau i teie nei. Parce que j'en ai marre de vos offrandes. ʻUa rohirohi vau i terā mau huru. Parce que votre cœur ne m'appartient pas. Nō te mea ʻaita tō ʻoutou ʻāʻau i roto i te reira mau mea. Et c'est ça ce qui s'est passé avec l'enfant prodigue. Terā te ʻohipa o tei tupu o teie nei tamaiti i te fenua roa. L'enfant prodigue était à la maison. Tamaiti fenua roa i te ʻutuāfare. Mais un jour, il décida de quitter la maison. E ʻua faʻaoti i te hōʻē mahana e vaiiho i tōna ʻutuāfare. Et il part dans un pays lointain. Haere ʻoia i te hōʻē fenua ātea roa. Et voilà, tout se passait très bien. E maitaʻi te mau mea atoʻa. Il avait tout, son argent, le papa l'a donné son argent. Tāna pūtē moni, tei iāna ra. Il avait beaucoup d'amis. Mea rahi tōna mau hoa. Il faisait la fête avec des prostituées. E faʻatupu i te mau ʻōroʻa i te mau vahine promo. Et à un moment donné, il y avait une crise qui l'a frappé. E te hōʻē taime ʻua roʻohia i te tahi ʻati rahi mau. Quelle était la crise ? E aha taua ʻati tāna i fāriʻi? Une famine E oʻe. a frappé le pays là où il était. E ʻua tapa mai nei te fenua te reira ʻōna. Et l'homme avait perdu tout. E reira, ʻaita tāna faʻahou e vai ra. Et l'homme se trouvait dans la porcherie. E tei roto ʻōna i te ʻāua puaʻa. Et il était prêt à même manger la nourriture des cochons. ʻUa ineine roa i te fāriʻi i te māʻa e ʻamuhia ra e te puaʻa. Maintenant, vous êtes en train de dire, Pasteur, Dieu merci, je suis dans l'église, je suis à la maison. Pēnei te ʻorometua, tei te fare pure ra vau. Est-ce que vous avez déjà réalisé que vous pouvez être dans l'église ʻUa tāmata ʻoutou e feruri i te reira vāhi? et être un enfant prodigue ? E tei roto i te fare pure, terā rā, e tamaiti fenua roa. Votre cœur est parti dans un pays lointain. Tō tātou ʻāʻau ʻua haere i te hōʻē fenua ātea roa. Tandis que vos lèvres chantent, je te donne mon cœur. ʻĀreʻa tō tātou nei ʻutu i ʻō nei tē ʻārue ra ia, tē horo nei vau. C'est grave, ça. Mea māuiui peʻapeʻa roa te reira. Quand on peut être là, on peut faire beaucoup de choses pour Dieu, tandis que le cœur est dans un pays lointain. Nāhea e nehenehe e nā reira, ʻārue i te Atua, ʻāreʻa te ʻāʻau ʻua ātea roa i te fenua ʻē roa. Mais est-ce que ce n'était pas le cas avec le frère du fils prodigue ? E ʻere ānei te reira te huru o te taeaʻe o teie nei tamaiti o te fenua roa? Mais c'était ça le problème du frère du fils prodigue. Teie nei te fifi o terā tamaiti o te faʻaʻite. Il était à la maison. Tei te fare noa ʻoia. Mais où se trouvait son cœur ? Tei hea rā tōna ʻāʻau? Lorsque son frère est venu, il ne reconnaissait pas son frère. I hoʻi mai ra tōna taeaʻe, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou i te taeaʻe nōna. L'orgueil avait envahi cet adventiste-là. ʻUa ʻī tōna ʻāʻau i te teitei. Vous savez pourquoi je l'appelle adventiste ? E aha te tumu parau e adventiste? Parce qu'il disait à son père, j'ai gardé tous tes commandements. Tē parau ra tōna metua, ʻua haʻapaʻo vau i tā ʻoe mau. Gardez le sabbat. Tāpati. Oui. Haʻapaʻo vau i te tāpati. Il faisait tous ses actes religieux. Tē auraro nei ʻoia i te mau faʻaueraʻa pae faʻaroʻo. Mais il dit à son père, Parau atu ra i tōna metua tāne. T'as rien fait pour moi tout ce temps-là. ʻAita ʻoe e faʻatupu noa i te mea nō. Mais lorsque ce fils de toi, ton fils arrive, E teie tamaiti paʻi tā ʻoe tē hoʻi mai ra. N'a même pas reconnu son frère. Il dit, ça, c'est ton fils, ça. E parau ʻōna, e tamaiti nā ʻoe terā. On peut être dans l'église, Nehenehe tātou tei roto i te ʻĒtārētia. Mais être un enfant prodigue. E tamaiti rā te haere. Et j'espère que ça va rentrer en nous pendant toute cette semaine. ʻIa tiʻa ra ʻia ō mai terā haʻapiʻiraʻa i roto ia tātou. Que nous puissions rentrer en nous-mêmes et examiner nos cœurs. ʻIa tātou i hoʻi faʻahou i roto ia tātou. De voir si vraiment Jésus possède le tout de notre vie, de notre être. Mai te mea tē fatu mau ra Ietu te taʻatoʻaraʻa tō tātou. On est dans l'église, I roto i te ʻĒtārētia. Mais on est en train de regarder tous ces films Hollywood. E tē mātaʻitaʻi nei tātou te mau hōhoʻa e Hollywood. Et notre passion est sur notre vini. E tō tātou ʻanatae tei niʻa i tō tātou niniu. On est en train de regarder tous ces trucs sur le Facebook et s'amuser, de rire et de rigoler. E mātaʻitaʻi tātou i niʻa i Facebook, i tō tātou ʻataore noa. Et finalement, notre religion, c'est la rigolade. E tā tātou nei faʻaroʻo, e ʻohipa, On ne peut même pas discerner lorsqu'on devrait rigoler et lorsqu'on devrait vraiment pleurer. ʻAita tātou i ʻite, e aha te taime e ʻata, e aha te taime e au ʻia On est dans l'église, on est dans l'église, I roto i te ʻĒtārētia. Mais vraiment, nous sommes en train de convoiter. Tē nounou nei rā tātou. Même dans l'église, I roto i te ʻĒtārētia. On est en train de convoiter la femme de notre prochain, Tē nounou nei tātou i te hoa o te tahi. Le mari de notre prochain. Te tāne ānei o te tahi. Ça se passe dans l'église. Tē tupu nei i roto i te ʻĒtārētia. Des enfants prodigues. E mau tamariʻi ʻo tē tere i te fenua. Quel malheur. Auē ia peʻapeʻa ē. Mes frères et mes sœurs, il faut vraiment que nous nous réveillions. E au mau ia tātou ʻia ara maitaʻi faʻahou. Sinon, les sauterelles vont venir. Mai te peu ʻaita, e rere mai te mau paretaʻi. Il y a ceux que les sauterelles sont déjà venues. E pēnei ʻua rere ana mai te mau paretaʻi. Et nous avons pleuré, nous avons hurlé. ʻUa ʻoto na paha tātou, e ʻua utā na tātou. Mais Dieu merci. Māuruuru i te Atua. Que même des sauterelles Mau paretaʻi atoʻa. Sont des bénédictions pour les disciples de Christ. Mau haʻamaitaʻi terā nō te mau pipi a Ietu Metia. Est-ce qu'on peut dire amen ? Ouais. Nous allons prier maintenant. Pure mai tātou i teie nei. Nous allons se diviser dans des groupes de prière. E tāpupu tātou mau pupu i te pure. Nous allons parler partout. On a 15 minutes. On a beaucoup de minutes à prier. Haere tātou 15 miniti, e pupu pure tā tātou. Est-ce que tous les anciens présentement peuvent se mettre debout ? Nehenehe ānei tātou te mau tīaʻi ʻia tiʻa mai tātou i teie nei? Tous les anciens. Pauroa te mau tīaʻi. Très bien. Est-ce que nous pouvons avoir un groupe là avec Marcel, un autre groupe là-bas avec Samuel ? Tu peux prendre un groupe là-bas de prière, un groupe ici, notre frère Albert, au fond là-bas. Un groupe qui reste ici avec Veihau, un groupe qui reste ici avec Jean-Claude, un autre groupe d'Estremo. Tu peux aller là-bas, s'il vous plaît ? Trois, quatre personnes. Et puis un autre groupe qui reste, qui vient ici, mon frère. OK, essayons de remplir ces groupes-là avec quatre personnes. On va voir comment ça donne. Séparons-nous et je vais vous diriger dans la prière maintenant. Vas-y, ne tarde pas, hein ? Prenons, on veut sortir ici pile à 7 heures. Donc, il y a un groupe ici, c'est bon, vous avez votre quatre, Jean-Claude, c'est bon. Est-ce que comment ça s'appelle ? Ah, attends, attends, je vais demander. Le fils à Ulysse. Comment il s'appelle ? Marutea, est-ce que tu peux prendre notre groupe, s'il vous plaît ? Marutea ? Si on a un autre ancien. Il est parti. Tu dois partir, hein ? Que Dieu te bénisse, hein ? OK. OK. Donc, pasteur, est-ce que tu peux, tu as déjà un groupe, pasteur, c'est bien. OK, moi, je vais prendre un groupe. Pasteur Steven, tu viens avec un groupe ici. OK, si votre groupe est large, donnez quelques personnes. Deux personnes viennent ici. Deux personnes viennent ici. OK ? Encore, viens ici, là, avec pasteur Steven. Puis l'autre là-bas. Je pense que nous tous, nous avons reçu. J'aimerais quatre personnes maintenant. Quatre personnes avec moi. Quatre personnes. Ici, Maliana. OK. Ma sœur, tu veux venir ? Ouais. Et puis voilà, là, j'aimerais quatre personnes aussi. Viens, viens. OK. Bon, on va aller sur l'autel là-bas directement. Maintenant, mes frères et mes sœurs, ce que nous allons faire dans nos prières, on va diviser nos prières avec des louanges. On va dire dans nos prières des louanges, c'est-à-dire tout d'abord, on loue Dieu. Et puis, deuxièmement, on confesse nos péchés. Les anciens, vous entendez là, hein ? Louange à Dieu, confession de nos péchés, on a déjà fait ça avant. OK ? Et puis, supplication. On demande à Dieu. Et ce qu'on va demander à Dieu, c'est : Seigneur, aide-nous à rentrer en soi-même. Supplions à Dieu du baptême du Saint-Esprit. OK ? Et puis, à la fin, n'oublie pas, il faut remercier Dieu aussi. OK ? Mettons-nous à genoux. Et nous allons faire ces quatre choses. Quelles sont ces quatre choses, Namo ? Louange, confession, supplication et remerciement. Ok, j'ai que deux personnes ici. J'ai besoin encore de deux personnes. Ceux qui ont leur groupe trop gros. Ok. D'accord, viens. Encore une autre. Une autre personne, s'il vous plaît. Le jeune homme là-bas, dans le blanc. Viens ici, mon frère. Mettons-nous à genoux. dans le monde qui a dirigé par la chair. Amen. Tendre Père céleste, nous voulons te remercier que ce matin tu nous as visités. Merci, bon Père, que tu nous aimes tellement, que tu as permis que nous laissons nos lits et toutes choses afin de venir dans ta présence pour chercher ta face, afin que par ta grâce tu puisses nous détourner de nos mauvaises voies. Nous avons péché contre toi, bon Père. Nous avons fait ce qui est mal à tes yeux. Nos enfants ont fait la même chose. Pardonne-nous. Nos parents ont fait la même chose. Pardonne tes enfants. L'Église a échoué. L'Église aujourd'hui, nos églises, c'est comme l'enfant prodigue. Nous sommes dans un pays lointain. Nous avons délaissé. Et nous avons fait ce que nous voulons faire. Notre moi a pris le relais. Nous avons vécu une vie pour se glorifier, pour avancer notre royaume, pour faire notre propre volonté. Tu as entendu les prières de tes enfants. Lave-nous, bon Père, purifie-nous, libère-nous de toutes nos chaînes, remplis-nous de ton Esprit Saint, baptise-nous et donne-nous ce réveil que nous avons tant besoin, afin que, à la fin de cette semaine, ton peuple ne serait plus le même. Nous serons disposés à faire ta volonté, à te glorifier et à sauver les âmes. Là que nous allons entamer cette journée, au travail ou à la maison, Jésus, sois dans nos cœurs. Que ton Esprit Saint puisse œuvrer en nous afin que nous puissions refléter ton caractère dans tout ce que nous faisons. Que nous puissions vivre que pour toi, que par toi et pour toi, et que les gens vont être attirés à toi à travers nos vies. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Mes frères et mes sœurs, merci pour votre présence ce matin. Nous avons terminé et maintenant nous sommes libres à rentrer chez nous ou au travail. J'aimerais vous annoncer, ce soir nous allons commencer pile 7 heures du soir. Donc la louange va commencer leur chant moins quart, 7 heures moins quart. 7 heures, je démarre afin que 8 heures et demie, on rentre à la maison. D'accord ? Que Dieu vous bénisse. Rentre en paix. Demain, nous allons continuer notre série. D'ailleurs, est-ce que je peux vous demander une faveur ? Deux faveurs. Que nous puissions inviter nos membres de l'Église pour ces réunions de matin. Et vous avez vu, c'est important, ces réunions. C'est le réveil du cœur. Le soir, très important pour les deux. J'essaie, par la grâce de Dieu, de viser l'Église, ainsi bien que les gens du dehors. OK ? Donc, que nous puissions travailler chaque personne, prenons ça au sérieux. On contacte trois personnes, chaque personne, pour demain matin et pour ce soir. Les invités peuvent venir le soir, mais les adventistes, on a besoin du message de ce soir. Bonne rentrée, que Dieu soit avec vous. Pasteur Steven, merci.